Hello everybody, welcome to Bob channel. Today I just want to show you the condition of the timing belt at 128,000 miles. This is what it looks like. สบายดีลุงปานาเมื่อสุกุเนาะ Welcome to Bob channel เนาะมื้อนี้เสี่ยว timing belt เนาะมาให้เบิ่งว่า128,000 ไมล์นี่ timing belt มันสิรูปร่างแบบใดเนาะ And here is the cell of timing belt before the replacement, and here is the cell after timing belt replacement. Thank you for watching.